Mwadzuka bwanji amalo anzanga kwina kulikonse kumene muli. Cliff Chinyama. Onena amanena kuti kufa ndi kugona. So paja moyo uwu ndi wa Mulungu. Ndi wa Mulungu amene analenga kumwamba ndi dziko lapansi. Ndiye nthawi ina yake munthu umatha kufa utasiyanso machimo ena pa dziko lapansi. Ine lero ndabwera kufuna kupepesa kugonja malinga ndi kaganizidwe kanga kolakwika. Ndinali munthu mmodzi amene sindimayembekezera chinthu chabwino kapena chilungamo kuchokera kwa mayi Annabel Ntalimanja. Pofikira ndithu tinatenga ma step ngakhale kupita ku office kwawo kumene ku MEC kumakalimbana ndi Smartmatic, kumakalimbana ndi kunati mayi Annabel Ntalimanja atule pasi udindo malingana ndi mmene ndithu zimakhalira kuona kuti iwowo ndithu ndi mwana weniweni wa John Tembo, zomwe zinkapereka chikayiko kwa munthu wina aliyense. Mwa ichi ndimanena kuti ndinalakwa pakuganiza. Kuyamba ndikupempha Mulungu andikhululukire, komanso iwowo ngati mayi Annabel Ntalimanja andikhululukire chifukwa zomwe ndimaganiza si zomwe ndikuziona. So tilibe zolankhula zinthu zambiri kwa lero. Ndikuziwa kuti wina aliyense mitima ili mwamba kufuna kumvera zosatira monga wina aliyense akuziwa zimachokera ku MEC, acheya mayi Annabel Ntalimanja komanso ndi MEC yonse akakhala pansi kunena kuti malizasi amene wakonzeka tiyamva akutuluka. Koma chomwe ndingapemphe kwa amalawi anzanga, tiye tidekhe, dziko lino ndi lathu, andi kuti tiziyamba zomagenda kapena kuphwanya katundu wa anthu kapena kuphwanya mabuilding amene tinamanganso tokha tikuzisaukisa tokha. Tikukhulupirira kuti malizasi otuluka wina aliyense amukomera. Owina asangalala mosafuna chokuphwanya ufulu wa anthu ena, oluza avomereza kuluza kwawo pozindikiraso kunena kuti zisankho zimabwera pa 5 years wina aliyense ina iliyonse. So uthenga wanga wa lero ndi umenewo. Ndafuna kulapa ndidakali ni moyo, ngati kuli kufa ngati kuli kupsa ndikapsere zinthu zina, koma osati kumuganizira munthu kuti atha kupanga zinthu zolakwika pomwe munthuyo ali wangwiro m'machitidwe ake a zinthu. Ziko nimaona anthu amapanga ma press briefing. Ma press briefing amene ndakwanisa ine kuwapanga 4 ndi atatu. Yoyamba anapangisa Vitombiko Mumba ndi chipani cha MCP. Yachiwiri Agape Khombe ndi Bile Malata ayinwa chewa kuti khaya achinyamata. Yachitatu inapangisa chipani cha DPP. Okay, pano ndikubwera ndi kulankhula nkhani ya press yomwe anapangisa achina Agape Khombe ndi Bile Malata. Wina aliyense amene nangotchula mayina amene wawo akutha kwaona anyamatawo ndikuwasanthula ndikuwayika apo. Anyamata amene amapita kukayipusisa MCP nkumakatengako ndalama kufuna kungokhutisa mimba zawo, nkumaoneka ngati kuti akapanga zinthu za nzeru, koma palibe china chilichonse chomwe anachipanga ndikutani kuti ndikutheka chawo chima nkhala ngokwanisa ukatenga ndalama ameneko ndikumapangisa mapress awo oduka mutu andi zipaso zake so sizimaoneka. Koma chifukwa yonena kuti munthu ukadwala
olo mathango mwesedwa zinthu zina zili zonse kukakusemera mtengo wa mpapaya kuti imwani kuti muchira umamwa akakunena kuti aita mwani ndowe za mbuzi umamwa ndimene ilili MCP fwe inalibe njira zoyenerera kuti chisankho iyi ingapambane ngifo imangogwirisidwa ntchito imangonamizidwa kumapusisidwa kuti ena amene achitira kuti chipani cha MCP chiruze ndiye china Agape Khome ndi Bile Malata tuka iwo amangonati bwana zili bwinobwino ayi bwana kuti tithane ndi jeni APM tikatenga HB zinakanika iwo amadalira kuti APM sayimirira chifukwa kuti HB ikapasa ku parliament anakanika anathawa yekha jeni Agape Khome kukazi kubisa kupita kwa bisala ku 43 ndimba kumana kuti wapangidwa kidnap yekha lero yakupitirizabe umakufunaso kuti kukaisosolabe yani kuti kukaisosolabe MCP ndezi yamwe ndanena zija kuti munthu ukadwala umangosatira umangomwa zinthu zina zili zonse teni tazipita ndi muzika panga ma press briefing koma musana mizira achinyamata chati achinyamata chati amene munena ino achina Bile Malata ina Agape Khome achinyamata chati amene mukwala nkhulai Ayi meki isarani kodi isaumirizidwe kuulusa yani kodi kuulusa zosatira kuna kuti ilumbirise munthu ino akuwuzani kuti meki ikukakamizidwa ndi chipani ndani pano patili within 80 days yomwe ili malamulo anga ikakamize meki ndani kusowa zolankhula lero ndi nokhanokha muzipanga contradictory wene pati meki isakakamizidwe kuti iuluse zosatira zisankho ikatenge injection ili kaitha mwezi kaitha yani zimayi ana amene alipo mpaja chatakamva speech acha kanena kuti ayi school ikuseguliridwa ndiye zimenezi zichitisa kunena kuti ana asapite ku sukulu kusenza kuti akunena kuti meki ikuchedwa kuulusa zisankho ndiye tigwire ziti tapitani mwapita kapanga press briefing mukhale organized mukazi kuti tikalankhula chichewa chimodzi amalawi azikamva kuti apa afuna thandozi zakuti mumana kuti nonsense ngati zomwe mukulankhula zija avirombiko mumba inuyo kanena kuti void vote ndi ambiri chigawo cha pakati regionalism ichatendi imene pamene amantundu amalawi mufuna muuze kuti yani umufuna muuze kuti inuyo ndi amene mmavoteredwa chigawo cha pakati chigawo cha kumwera komwe kulibe void vote ndi ochepa ndi kwa DPP muthandiza kuti chani ndiye mawu amene mukamayima pa platform kumapita pa press angala amene kuti chigawo cha pakati pamene kuli ma void vote ambiri kumene ati mawu amene ochokera kwa msogolera vice president wa chipani ndiye kumafuna kuti anthu akuvotereni inu dziko lino limodzi nsanje tuchitipa andimutha kuona kuti mmene anthu avotera regionalism ichayatani kodi yachepesedwa andikuvota kwa mmene anthu avotera ulendo uno zosatira zitakhala kuti ndi mmene dizilili ngakhala mabungwe amene amakhala kumaphunzitsa unena kuti yayi tatiyeni ndisiye mchitidwe ovotera kunena kuti uyu ndi wakwathu kapena ndi wakuti tatiyeni tisiye tizungoyang'ana mfundo atha kusangalala nazo kuti mastepe ena azomwe iwo amakhala akumaphunzitsa amalawi ayamba kugwira ntchito Profesa Arthur Peter Mutharika wavoteredwa nsanje tuchitipa wachita wavoteredwa zomwe zizi zinthu zotani kodi so iniwe pamene ndimene mutha kuyang'ana kuti kodi ife tikondedwe nsanje tuchitipa tisatire njira zili ndi ziti ndizomwe mukuyenera osati kumabwera amene umana kuti ayi majeni ma void vote achigawo cha pakati ndi achani kodi ndi ambiri what do you mean then mukamabwera pa anthu kuti ma press muzikhala ndi mfundo zeni zotani kodi zogwirika meki pano pa ujene meki sina zosatira zosimikizika ndi zomwe zikutulutsa meki zija pano paza kwana maboma yani maboma 13
zina ziyezo ndizosasimikizika. So inu meki sina uluse ndiye mukamamenda kuti mukufuna mpanga plan yopita ku court kukatenga ma injection kuti meki kaisa uluse zisako muzikana kuti mukatenga injection ba zifuka zake ziti. First room meki unenda kuti kina chicho semo chikubwera ku tele center akuchiunikira then akachiunikira mpamene akupita nacho pa platform ajamona kuti yayi patataziunikira ife ndi maboma khaya 4 taina khabwesa 3 ndiye iniyo mukutentheka ndi ziti chachizikira muchita kufuna iniyo ndi amene mufuna kusongoneza zisankho izizi koma tikufuna tikusimikizireni dziko lake siyani kuti sili ino Malawi sakusekerera zinthu zotani kodi zopusa sakusekerera zinthu zopusa Kwa pamene bajamu kanabwera ino kwalimbikisa kumawa olimbikisa achinyamata kapena masapota achosati MCP kuti tadekani tidikire make iuluse zorani kodi zosatira nori umabwera meno je tipita kwakuti iya akutibera zomwe zimachitisa kuti mufuna anu mwabwerekese achinyamata azikakhala ndi mtima kuti atibera ambe upanga violence inuyo muli otani kuti muli otetezeka muzithawa nziko muno kamena ababa ife tikusiwa mukupanga buy time ababa kuti muzitulusa yani kodi muzitulusa ndrama zeni kodi misonkho ya Malawi dzana kwatuluka ndege ziwiri mathoisa forex tikuziziwa niki chakwera magali muraja makhaja pamboye pajapo atuluka pano pakoma kupalowera Zambia zimene zoti tikuziziwa muchitika zinthu zambiri ife tikulani kodi zimene zoti tikuziziwa koma tikuziwa kuti sizi kutenga mtunda mulipira pompano zimenezi mulipira pompano Malawi si munthu wopusa musamantenge Malawi mwachizolowezi ani mwadodera Malawi pa 5 years apa mmembekeza za tundwa aya can serious